Baik, kali ini kita mikat kacamata guys. Menggunakan pulut bersama Mas John di sana. Kita pasangnya di ranting itu. Dan target masih di atas pohon besar. Ada banyak sekali di sana. Coba kita nantikan guys. Kita keberhasilan apa? Gagal turun satu, tapi belum mengenai. Turun dua. Hah, cepat guys. Cepat guys. Tunggu guys. Dapat satu guys. Ya ini guys. Ini guys. Berhasil guys. Berhasil satu guys. Itu dong guys. Itu guys. Mantap. Mantap. Zen, mantap. Kita ikat menggunakan mp3, menggunakan HP. Dan tidak ada yang mau. Enggak di endorse ya. Tidak ada yang mau datang lagi. Sekarang kita buka lemnya guys. Apa namanya? Pulutnya guys. Ini yang mengenai tadi. Kita buka lagi. Kita buka dulu. Ini caranya guys.